5 fakta unik tentang penguin. 1. Penguin adalah spesies burung yang tidak dapat terbang dan tidak bisa duduk. 2. Penguin tidak bisa hidup di kutub utara, mereka banyak hidup di kutub selatan. 3. Warna hitam putih pada tubuh penguin berfungsi untuk kamuflase agar bisa terhindar dari serangan predator. 4. Penguin adalah hewan yang setia, mereka hanya memiliki satu pasangan seumur hidupnya. 5. Penguin suka meluncur di salju untuk menghemat energi.